Faatalofa atu Talofola Radio Samoa i lenei taeao, malo le soifua manuia, usi mai lau faafofoga o tala o le Aso Gafua. E i ai le avanoa o le a agai ai tagata sa lagolagoina Leo Molloy iā Faanana Efeso Collins. O le faamuta ai o le tamoega Molloy mo le tofi pulenuu a Aukilani ona o se faaiuga ua faia ina ua sau le taunuuga o le palota a le Ratepayers Alliance Poll ua paʻū mai le tulaga lua sa i ai i le masina o Iulai i le tulaga tolu. O le iuga o lea palota i le vaiaso talu ai, Efeso Collins i le tulaga muamua, 22%, Wayne Brown 19% i le tulaga lua ma le lona tolu o Molloy e na o le 15%. O se faaiuga e le i fiafia ai le sui ua faavaivai ma e faapea e na te le i mafaufauina foi. Ma i lana ia silasila, e lē mafai ona malo i le tofi pulenuu i le taimi nei. Ae mai le alii polofesa ia Grant Duncan, e ui e le o manino po o ai le sui tauva o le a lagolago e Molloy i lana ia vaai, o le a maua nei e faanānā isi palota Molloy ona o itu tutusa o lo o finauina i laua nei. E ui ua faavaivai Molloy, o lo o malosi lona loto e mafai ona toe tauva i le 2025. Amata faapipii mita o le suāvai a New Plymouth. O le poloketi 18 miliona lenei o le a faapipii i ai mita o le suāvai mo fale o aiga e 26,000. Mai le Three Waters o le faapipii ai o mita mo le suāvai o lo o faamoemoe ia sau ai i lalo le faaaoga o le suāvai. I ripoti e faapea o le toatele o tagata New Plymouth o lo o faaaoga le tusa ma le 288 lita o le suāvai i totonu o le aso e tasi, faatusa i le faaaoga a isi tagata Niu Sila e 222 lita. I le taimi nei o lo o totogi e aiga rates e $350, ma e ui la o lea ua amata faapipii mita o le suāvai, e lē vave totogia seia oo i le faaiuga o le tausaga faaletupe 2024, 2025. O le tele o le faaaoga, a o lea e tumau lava le pili o lo o totogi e New Plymouth mo le suāvai faaaoga o se itu e le o maua ai se polofiti a le council. Ma o lo o i ai le faamoemoe o se isi lea itu o le a fesoasoani ai foi le faapipiiina o mita ua amata nei. Ua sau i lalo le fuainumera o cases fou o le Koviti i tua i le community. 2,618 cases fou ripotia mai ananafi, ma faatoa toe oo lea i le maualalo o cases na i ai i le masina o Fepuari o le tausaga nei. E sau le ripoti o lo o i le falemai le 557 tagata ona o le vairusi, ma e 15 o lo o i potu tigaina. Ua faaopoopo ai foi ma le isi 11 tagata maliliu ona o le faamai, ma o i latou nei e i le va o le 50 ma le 90 tausaga. E i cases maua i tua i le community ripotia mai le Aso Toonai, 3,650 ae 27 tagata maliliu faaopoopo. Le fiafia le kamupani o lo o fauina pasi i totonu o le atunuu i le alu o le 20 miliona a le Malo i se tasi o pisinisi i atunuu i fafo e faatau mai ai pasi. O le vaegatupe lea o lo o ave e le New Zealand Green Investment Fund agai i se tasi pisinisi i Peritania e fau mai ai le 18 pasi alu i le eletise. Ua le fiafia ai ma le Global Bus Ventures i le ave o le lagolago a le Malo i fafo, ae le atiae pisinisi i totonu o le atunuu. Taua ai foi, a faatusa le mamafa o pasi nei mai Peritania ma pasi o lo o fau i totonu o Niu Sila, e mamafa atu pasi mai fafo ma o lona uiga, e aumai foi toe totogi le pemita taugatā atu mo taavale nei e mamafa. Ua sau ai foi ma le fesili, pe faamata o faamalieina e pasi nei mai fafo taiala e tatau ona faamalieina i le lelei atoatoa o pasi. E ui la i le lē fiafia o pulega o lo o mafai ona o latou faia nei pasi i Niu Sila, mai le Bus and Coaches Association o lo o ia lagolagoina le faaiuga a le Malo ona o se maketi o lea faatoa tau amata i totonu o Niu Sila. Ma tala mulimuli, Vave le pepesi o le Omicron i totonu o Marshall Islands. I totonu o le na o le lima aso, silia ma le 10% tagata Majuro po o le taulaga faatau ua maua le faamai, ese i tagata maliliu toalua. Tasi le aso e faapea ua 1,064 cases i le community faamaonia. Ua valaau ai nei ma le Poloaiga o Faalavelave Faafuasei a Marshall Islands a o galulue le Malo ma lana soifua maloloina. O tala na o le taeao. Faatau se hotel Talofa voucher.